Pamiarsa, efisiensi anggaran sané kalaksanayang pemerintah pusat ring makudang-kudang sektor nénten dahat mawasana majeng Kabupatén Badung. Indiké inucap sangkaning kawagedan Kabupatén Badung ri sajeroning ngelola celah fiskal negatif sané ngawinang wantuan dana saking pusat sané katrima kantun akidik. Malarapan strategi optimalisasi pajak sané sampun kamargiang, Kabupatén Badung kantun sida ngwangun wewidangannyane yadiastun wantuan saking pemerintah pusat mawates. Efisiensi anggaran sané kalaksanayang ring tingkat pusat nénten dados piambeng olih Badung antuk rajeg nglimbak saha nincapang kasukertan kramané. Bupati Badung Nyoman Giri Prasta maosang wewidanganipun kantun nrima akidik dana alokasi umum DAU. Paiketan saking Badung kantun mautsaha antuk nglaksanayang intensifikasi miwah ekstensifikasi pajak. Manut dané, efisiensi sané kalaksanayang pemerintah pusat nénten dahat mawasana majeng Badung, santukan pendapatan daerah kantun sida katincapang nglintangin optimalisasi pajak. Peningkatan pendapatan asli daerah PAD dados silih tunggil bukti beciknyané strategi inucap. Sadurung masa jabatanipun, PAD Badung munggah ring wilangan 2,4 triliun. Nanging mangkin nincap dados langkungan 6 triliun. Dané ngaptiang Bupati miwah Wakil Bupati Badung terpilih sida mertenin tur nincapang malih PAD inucap. Dané nugesang yéning panincapan PAD wantah matatujon negepin pabuat dasar krama Badung. Kawewehin taler salami program kerja sané kamargiang anutin regulasi mangda pabuat kramané sida kadagingin. Selanturnyané Giri Prasta sané pacang nglantik dados Wakil Gubernur Bali mastikayang yéning prakanti sareng Bupati Badung terpilih sampun kamargiang. Silih tunggilnyané sareng Kementerian Dalam Negeri indik kebijakan sané durung kaunggahang ring undang-undang. Manut dané, salami durung munggah ring undang-undang, majanten kebijakan inucap kantun sida kalaksanayang, mawinan rumasuk ring konsep kearifan lokal pinaka pahan otonomi daerah. Parwata Bali Post nguningayang.